Nos a haña komo tarea pa nos afstudeerproject hasi un aktividat ku un fundashon na Aruba. E fundashon ku nos a kis ta e fundashon Hoetchamps, kual nos ta trahando ku nele ku ta traha konhuntamente ku Kolegio Santa Filomena. E fundashon Hoetchamps nan mishon ta pa desaroyá aktivamente e den e área di músika, deporte, baile i arte pa asina e hóbennan na Aruba por desaroyá nan talento. Den e aktividat aki ku nos ta hasiendo nos a eskohé djestres mucha di Kolegio Santa Filomena. Nos a aserká Kolegio Santa Filomena pa wak e muchanan ku ta interesá den arte na nan skol. Nos meta ku e proyekto aki ta pa e muchanan por ekspresá nan mes via di arte. Mi kier a gradisí nos sponsornan ku ta entre otro sigurmente Cosecha. Nos tin Aruba Bank tambe, Setar. Superfood, Cinnabon y tambe Subway y na final tambe siguramente Do It Center cu a yuda contribui y haci e proyecto aki un realidad. Mi kier a gradici Juffrouw Gomez y Meneer Dirksen cu a guia nos durante e proyecto aki uno posibel. For di derde klas nos ta bezig cu e proyecto aki, nos ta yegando na su final y ya. Nos ta logrando nos meta cu nos a pone p'e. Eigenlijk anos como hoben of mayoria di hende aki na Aruba ta lubida riba arte y nos como klas a dicidi cu nos kier bay cu algo toch cu nos por trece arte bek na Aruba. E añanan aki no Tabata mucho fácil, pero ku motivashon i esfuerso el a bai. Mi ta bezig ta pensando ainda si mi ta bai sigui studia, anto unda o si mi lo gewoon bai traha, tuma un aña bringa despues sigui studia. Promé mi kier a gradisí mi yu, paso promé mas tantu ami ta ta motivá mi mes pa mi por a kab'é pa mi mayornan. Pa despues mi a haña yu den e proseso, anto mi ta siente mas tantu pa mi yu wak ku su mama a make it i mi a bai dilanti tòg wèl p'e. Mi kier a gradisí Meneer Mario, e direkteur di Kolegio Santa Filomena, pa por a apoyá nos i yuda nos pa por a hasi e evento aki posibel. Tambe mi kier a gradisié pa e konfiansa ku e muchanan ku a dun mei den e evento aki.